tiapo. Sarambentay, tikan kanta tayo. Kakabsat ken pada tao, tapno may kari tayo, ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ti isusurot tayo, ti panagwan tayo, iti pagayatan ti Diyos, iso pangrugyan, ti bendisyon, ken grasya, dawaten tayo, ti agtultuloy, agrasya ti Diyos, kanya tayo, babaan ti panagtulnog tayo, ken kuana. Tapno nga rod may karita yung makiranod, iti dahi tinasanton, a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpisara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatwan, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanuk daka, pagrukbaban daka, daydaya, wendaka, agyaman kamken ka, gapu iti, naindaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatwan, Apo Diyos na ilangit
tan ngari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apumia Jesu Kristo. Bugbog to nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangatuan, sika amangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, sika amangikat kadagiti ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panangipakdaar tay anghel, ti dinatulawan a birhen, inawat na tinagloriaan nga anak mo, napno ti ranyag ti Espiritu Santo, ket nagbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaay mo kadi, tatuladen mi ninainggasatan a birhen, iti kinapakumbaba, iti napakumbaba, a panagtudyo na iti pagayatam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo ti Apo, daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkidaw ka iti Apo a Diyos mo, iti pagilasinan. Mabalin nga gapu iti pagilasinan, iti yuyeng tilubong dagiti natay, wenno di ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, saan ka ngagkidaw iti pagilasinan? Saan nak ngagkidaw iti pagilasinan? Saan ko asuoten ti Apo? Dumngeg ka ita, sika akapututan ni Ari David. Di kaya mapnek amangibus ti anos ti tao, taibusempay ti anos ti Diyos. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangted kengka iti pagilasinan. At dabalasang aberhen na masikog, aganakto iti lalaki, ket panaganan nanto iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken nyo ti Ari ti Gloria, isu ti Ari ti Gloria.
kukwa ti Apo ti ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na itirabaw dagiti adalem adanom ket tilansad ti taaw impasdek na ti pundasyon. Siya sino ti maikari asumang at iti bantay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan asumrek iti nasantuan a templo na. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga agsarbi iti kinapudno, ken ti saan nga gulbud. Bendisyonan nanto ti Apo, ket awaten to ti Diyos, amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Diyos. Isuda ti agparang iti matang ti Diyos ni Jacob. Masindian ti Candela ti Adviento, babaeng kada Analisa Rivera and family. Alleluia, alleluia, addaken ka dagiti sawamaka ited tiyag nanayo nabiyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa abalasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika tinaidumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria itinsao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananda itoy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipas ngay munto ti maysa alalaki ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana, iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano amaramid daytoy idinto amaysa a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insongbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan,
Daytoy tigapuna na santuan to ti ubing kat maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugen no pay bakit unayen. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, kat pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Usual nga senaryo ti simsimbaan tata. Umuna, maikadwa, maikatlo, na misa di galyo. Ado pa'y latao, gaminton mangrugi nga agpuyatan, bumasitan, niya, maurnungan. Nga kunakon nga umadot ang agdigdigos. Kamayat mo nag-exercise tayo, atap no adda, niya na ganan, maliwliwa tayo, makariing tayo. Aday surok kada kayo nga exercise. Ada tamudo yo awan. Laigas tayo man. Ni tamudo, clockwise, amoy ti clockwise, to the right, haan? Hindi makauawat clockwise kung clockwise. Daya kanawan nga saka, patayakan jay tangan na counterclockwise. Lapad na siya, kanawan nga saka, counterclockwise. Saka. Tatapaggidanan tayo clockwise, ti kanawan nga ima, counterclockwise, majikan niya, kanawan nga saka. Paggidanan, 1, 2, 3, go. Mayat, di mo patayakan ta sa kayo, kalaka lang nga makauawat. Napadasin nyo man, clockwise, counterclockwise, go. Laki mo tungangaw ni di maagkot-kuti ta sa kayo. One maday. Narigat, haan? Maday. Lang makauawat. Islam mo talang akong kunan. Adayay ayan mi idi kano istorya dagiti nagkakauna nga tattao idi gamin ka ti ti babalasang di ayan mi idi kano nga panawon ka kwa kakasla daytay dalagang Pilipina kadda may sa ayan mi gaputa may sa nga inanak nga babae ay ayaten unay ni nanang na nalaing mga ubing agbasbasa ng gaputa ay ayatin ni inang na daydi atidog nga buok na ay sugsugudan na amoy ti sugod lanlanaan na tila na tinyog nya naganan aprutan na kasjay kaday ti nga balasa nga siyempre amom di ayan may kabarbaryotik nagayad ti palpaldana no agsagad ka ipitan ni inang na daytoy natapnohan nga makitkita kasjay kasla dalagang Pilipina kay di kwan ay di malpasan ti high school tawon pa mula ti grade 12 apan agbasa jay Manila pagbasaan nakong jay Manila nanang ta jay mo tenti pagbabasaan da ay lakawon insagsagana damot piman di ko napan jay Manila kalpasan tiway muna nga semestre simang po dati balasang ne putod mo jay buok na ni ayun na tay buok maon ay nga gani mamin ay kastoy ti uso di Manila medyo Tagalog pa ganito ang uso Tagalog nga rodan naputod ka numutan ne ay laki na awanan aki uray na Tailana na ala nga rod laki no kay so uso ka inya nga rod napamanan nagbasa hindi sumangpat ne aritosan mo tayo nagadaw apa niya dahil tanak ko niya mo ni mami barbaryotik ka lang agpay sumot ganito ang uso sa Maynila mayaman na kay inya nga rod iso uso di Manila di ko napamanan nagbasa ay tibado na mo ito, dito makikita pusag na. Nagkitik, oy, ba, madiday ta dito, ayan tayo. Ay niya ni mami, barbaryotik kalagpay. So ganito ang uso sa Maynila. Hindi sumangputin nga sumarunaw, nay, awanan tikidan na sa sinuratan nan. Adaspalto di kurimat-mat nan. Nagatitidog mo ti kukunan nga dapay, dito agrimat-rimat na mo, di kukunan.
Anya dito, itsura mo na kong, di ka lang mabainig. Nyakin ni Mamin, aya, ganito ang uso sa Maynila. Hindi ko hampay nalpas ni may sa semester simang putan. Makita na, niya pa yan akong, kunana. Di magas ka di mambog, di gamin bambog kapag gagatangan ti sandya. Gimatang ka sandya, pa inisukibot mo pa ay. Masikugak mamay. Dahil taka di mo ti uso di Maynila. So kano uso nga rod. Dahil ti ibanghelyo tayo, oray ti umuna nga maibasa tayo. Anya na ni Ahas, nya naganan haanak hangko nga suuten kunanan. Idi pala in the Old Testament pala ang naipaltiingan nga addan to agsikog balasa birhen kunan la nga balasa birhen addan to agsikog a birhen nya balasang abirhen aganak to ti lalaki impaltiing dan after kalpasan nga na nagbasolen ti tao impaltiing dan or orayon dan ti salvation or orayon dan ti panangisalakan nga dan to agsikog amay sa abirhen mano nga tawtawan nga inururay dadayta katat na danon kasano ti istoryana ni Maria just a simple woman haan nga edukado haan nga prominente jay pagigyanan dano kumano ito ayan tayo ka haan nga taga-ili sitsityo kuma haan da nga nagyanti sentrohan unay nga ammo adati kasla kuma sitsityo ordinary woman haan mga nakabasa anya ter aramidon na kuna no kas ano tilinis da ito ima tayo dati imak kumaak nyalatig igana bulpen misa raketa, manubela. Isuna ka, ordinary woman, adakalyo na. Aglabak, no? Amum ti paglabada, ti bado, da idi ka da nga naposkol nga nakirsang. Agsasado. Ordinary woman, adya ka mo, agpuypuyot ati ang nguyob. Amuyot ti ang nguyob. Nyating English ti ang nguyob. Wag mukmukat mo angata. Ngam ubing. Approximately ni Maria 13 to 15 years old. Pagamo nagparang ti anghel. Hey Mary, nga taan. Hey Mary. Hey Mary. Hoy amo magsikog kanto. How can this be since I don't know aman ko na naman agsikog kanto. Kasano pasamak daytoy. Kaawam mo ti boyfriend ko kunana imbaga nga mismo ni Maria awam mo ti amok a lalaki. Haan sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Di panagwon ni Maria, maaramid kumakanyak akas ti insaom kunanan ng rugin ti salvation. Sinalingon nga ng ti Espiritu Santo, di panagwon na, dadtan ti panang salinong ti Espiritu Santo, mangrugin simreken ti mangisalakan. Iso di salmo responsoryo, idi won ko na ni Maria, idi ko na maaramid kumakanyak akas insaom, daytan simreken ti mangisalakan ti lubong. Sinalinungan ng ti Espiritu Santo. Di panagwan, the yes of Mary, kunana daya. Di panagwan ni Apo Santa Maria, iso daya kunata yu ti salmo nga, pastreken nyo ti ari ti gloria, iso ti ari ti gloria, bag. Di panagwan nan simreken. Sinalinungan ng ti Espiritu Santo, ti salvation, ti panangisalakan ti lubong, nangrugin. Niso nga kasano kaano ti pa isasarek na ko na the yes of Mary. Dayjay ti kinapateg ti panagwon ni Apo Santa Maria. From then on iso dayan nyanaganan imbaganan kasano nga maaramid kanyak daytoy kamay saak a birhen ko na naawam met ti kinaawam met ti boyfriend ko. Amom ni Elizabeth ko na natapno maayayo met ani Maria nga agwon. Imagine ka sa anong arod mo data panagwon na kabalasang. Amom ni Elizabeth nga kasinsin mo, kabagyam nga ibagbagada alupes, ken baketan, masikugan, kung ano nakala, agpaisaw. Wan. Matungpal ko makanyak akas tin sa kunana, nagkasinsinan, bakbaketan. 70 to 75 years old.
plus 13 to 15 years old, kaslaga po. Idinadamag ni Mary daytan, idinagwanan, imayon ti pan nakaisalakan ti lubungan, napan na dinanon ni Apo ni Elizabeth and iso dayjay, maikadwa nga misteryo na ragsak, anya dayjay? Bla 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 anya? Isusuknal haan? Taam mo na nga masikugan, masikog meten, ay nga naganan si Mrek meten, napan na sinarungkaran, isusuknal na visitation. Iso nga di sumungsungad ni Santa Marian, ni Marian, nagkuti jay ubing di tiyan ni. Yan mo damat, palakpak. Nagkuti, kunana, nagkuti ti ubing, nagdaydayaw ti, nagasat ka kunan ni Elizabeth, nagasat ka Maria, tanatanok. Kaya na nga sa uwan, hindi pa nagwunan, simreken, sinalinungan nan. Kanyat importansya na dayta. Dito manan, subyanan tayo, di jay pagayatan ti tao, ken pagayatan ti Diyos. Ni Zacarias, malagip yun ni Zacarias, di reading tayo din na minsan. Nagreklamo ni Zacarias, idinapan ti anghel, the same anghel, dito ni Gabriel. Kunana, nagparamangkin ni San Jose, nagparangkin Maria. Anya ti kunana ni Zacarias, kasano nga maaramid dato yung bakbakitanan ni bakit ko ken Lopez pay. Complain day jay, nag-resist, limaban, hangka mamati agumul ka. Ngam ni Maria, di panagsaludsod na nga kunan na nga, kas ano nga maaramid da ito kamay sa akabir, haan nga nag-resist, haan nga limaban, no di confirmation nga iso na kabirhen. Kas ano nga maaramid da ito kamay sa akabirhen. Kunan na sa linungan na kanto, idtan simrekan di pan nakaisalakan. Kaya karito mini, highly favored one kunan na di jay. Sika tinainggasatan. Katatan da ito yan pa nakaisalakan ng rugin. Simrekan ti mangisalakan ti lubong. Anya ti napintas nga mensahe na kada tayo da ito kakabsat. Di pagayatan ti tao, ken pagayatan ti Diyos. Di panagwun tayo, di simple nga panagwun tayo, iti pagayatan ti Diyos. Dakkel ti itid na ti pagsayaatan ti lubong. No surutan tayo di pagayatan ti Diyos. No agtungpal tayo iti pagayatan na uray marigrigatan di jay ri na tayo. Uray no agkit-kita-akit di jay ri na tayo. Dakkel ti itid na ni panagisalakan ti panakaisalakan kin pan nakatulong panagserbi iti Diyos. Wan narigat nga kang kanayon ti agtungtungpal iti pagayatan ti Diyos. Tanudad duma adda di puso tayo nga lumaban, adda di ri na tayo nga lumaban, adda di ri na tayo nga agkitakit, adda di ri na tayo nga marigatan. Ngam masapol nga matungpal ta iso ti pagayatan ti Diyos. Ammon ni Maria nga kababain. Daytoy nga panangawat na ammo na akababain. Imagine ta balasitang nagubing, agsikog. Ammo na nga maibabain isuna. Handa pa yung nagasawa kin Jose edi. Numalagip yun di reading din na minsan nga ni Jose na nagtagtagain na edi ikasar na napaniknakanan nga masikog. Babaan ti Espiritu Santo anya ti plano ni Jose awaten na ngem ilimod nanto nga isina tanasingpet alalaki. Nakababain nga nakababain dahito nga pan nakaawat ni Maria iti jay panagwun na ammo na nga narigat iti kultura da mabansag ka mabato ka bansa-bansagan da ka tamatay ka kasi jay nakaalas kanyada narigat da jay nga awaten na ngem gaputa sa linungan na kanto ti Espiritu Santo kuna nagaputa pagayatan ti Diyos nagwun ni Maria. Imagine di nga wun, nagsimple nga wun. Matungpal ko makanyak akas ti saom. Datayo tinaglakam iti dayta awun. Imagine numano tinabunyagan ti sa ngalubungan. Imagine numano nga nagkasano nga nagsaknap dito'y lubong dayta nga panagwun na. Imagine nyo, tatanga oras, tentero nga Pilipinas, agbismisa. Umawat ti na santon ako munyon. Agsakripisyo nga umay ti simbaan dagiti tattao. Apaya datayo ti bunga dayta awun. Datayo ti bunga na dayta nga panagwon. Mano ti nabunyagan tentero alubong. Mano ti umawat ti na santon ako munyon. Kadagiti sabali nga
pagilyan na duma-duma nga panangrambak daytoy panagwon na iso ti rambakan tayo iso dayta mesyas nga maiyanak iso dayta mesyas nga nang danom ti kinarukop ti tao ni Apo Jesus iso dayta ti wen kaditay ammo ti epekto ti wen tayo kasla siguro di panagsakripisyo tayo hantay nga ammo no kas anong tumat ti kadakkel ti epekto na dada panang tungpal tayo, nagsimple nga panang tungpal ti pagayatan ti Diyos, ti panang ipagurot tayo, kas laawan tata. Nung di tayo amo ti epekto na. Dahil di apong mi kunak nga rudan, dahil nga tamot ti panaguan na, nagdakilan nga lakay, naguyong. Ngam no si Mana, ay apaw gaputan lumakay idin, nagdakil nga lakay ngam na maabotak ka lakay idin. No dahil tayo si Mana, tagngingiwat kami, palapalon na kami ti pagkiwar ti binugbog. Yun o binugbog? Well, in English, naluguban, binugbog nga rod. Kung na ijay, nga day tayo, kung ano day tagngingiwat kami, ngam day nga lakay, na uyong idi naturay, ngam idi kumapsutan, amoy di trabaho na, di botaka na, agsan-san to Rosario, adalata, diyan di patayan ti saka na, adalata nakausok, idi nga Santo Rosario, agsan-san Santo Rosario lata. Dahil ti trabaho na, dahil di lakay, dahil di mo apong mika, apanda kam imismisa, magmag na, oray si Mana kapudpudot, ipagpagnada kam nga apan imismisa. Di nga sakripisyo da, upat kang magkakasinsin nga nagpadi. Hami nga ammo, di handa nga ammo, ngam siguro, di mo sakripisyo da, da kami siguro ti bunga na. Iso nga di pa nagwun mo, tataham mo nga ipagorop nga kaslaawan, ay ibagam siguro nga kaslaawan ti mama ay na pa nagtungpal mo kini Apo Diyos. Amom ayan natin tubungan, naghamo pa'y maapit at tatangam addan to. Di kay padasam ti agbiag nga nalintag, ikarkarigatam nga awatan ni Apo Diyos iti biag mo, palintagam di biag mo, ti panang ipagorop mo, kasla na simple lang awan. Ngum ti bunga na di mo ammo na inyan tumati sumaruno akapututan. Hamumaya mo, no, datapan nagakulay tumot na may nga taga masilag ka, at dan tumaapo na nga agpadi. Hamumaya, no, tintumag ko namot di may santumang nga agpadi, uno agmadri ka, nilulang ko idi, iso ti agur urnos ijay simbaan. Hamumaya mo, sa bagay no baliktadan tayo ka, hamum nilulang ko idi, iso ti chismo sa ijay. Inya nagbalinam nga rod ma, at inya nga rod broadcaster. Iso tinaalan nata, naatawid na nga rod. Hindi ko na nagsimple nga wun tayo, nagsimple a sakripisyo, nagsimple nga panang tungpal ti pagayatan ti Diyos. Di tayo amuno anyan tumat ti kadakkel ti bunga na. Kani Maria, idi ko nanan ka, maaramid ko makanyak, akas insaom, nagsaknapon, mangrugin ti panangisalakan ti lubong. Datayo ti bunga, dayta awen. Uri man nagbasol ti tao, agtultuloy ti panakaparswa ti lubong, babaan ti agtultuloy nga anak, amin kada amin nga agtubo nga kayo, amin, agtultuloy ti panakaparswa ti lubong. Agtultuloy mga agbasbasol ti tao, ngam agtultuloy mo ti panakaisalakan, apaya dadta ti sakramento. Dadta ti bunyag, dadta ti nasanton amisa, dadta ti konpisar. Iso nga mapunpunas matlaeng dayta nga basol. Hanga kasla idi nga nailansadan ti basol narigaten ti umalot. Ot ngam idinagwanan ni Maria, imayon ni Apo Jesusen, imulin, nagsublin, dadtan ti sakramento. Daytoy sakramento nga awaten tayo because of that yes. Awaten tayo daytoy gapo dayta panagwan ni Apo Santa Maria. Iso nga ulitin tayo, di yan nagsimple nga panang, kuna tayo nga jay notarigagayan tayo, ti mangsurot ti pagayatan ti Diyos, di tayo amunukas anong to kadakkel ti bunga na, baka hantay maawat tata, ngam ti sumarunon to nga henerasyon. Uray pa no against our will, kuna tayo mat, uray no maikontra ko maji pagayatan tayo, no agwan tayo, di tayo amu ti bunga na. Hala kakabsat na pinpintas lata at ito mong agtungpal, napinpintas lata ti sumurot king kuana. Anya ti kuna ni Maria, matungpal ko makanyak, akas insaom. Natanok nga sungbat dayjay. Kasi kumamagkanya tayo, ti kumamit, tartarigagayan tayo ka, matungpal ko makanyak, akas insaom. Ado da kita ihantay kayat,
Ngam no pagayatan ti Diyos, masapol nga kuna tayo, matungpal ko makanyak akas in sa Say yes to God, ibagatay mo tiwon tayo kanya na di tayo amo ti epekto na. Urehan nga datay nga mismo, hindi tayo amo no nyan to ti apitin da. Kararag sa pasap, kumararag tayo kin Apo Jesus, tapno parayrayan na ti apoy, ti puso tayo, ama magbalin akas kinainggasatan a Birhen Maria, ti inana, anay amang idaton ti bagina akas adipen ti Apo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo tulungan na kami adumngeg kadagiti saom. Apo Jesus, ipaay mo akas Maria ngay nam, dagiti tattao ti Diyos, ket agbalinda asi papasnek adumngeg, kadagiti sa una, ket si pupudnuda kuma amang ibiyag kadagitoy, kumararag tayo. Ipaawat mo kad Apo kadagiti adday ti puder ti gobyerno at ti akem nga adda kadakwada, ket panagtalek dagiti tattao kadakwada, ket agserbida kuma abuyugan ti kinasirib, kinapudno, ken napasnek a panagserbi, kumararag tayo. Sapay kumata dagiti na konsagraran a lalaki ken babae, tababaen iti panagbiagda na pudno, kadagiti karida iti kinapakumbaba, kinadalos, ken panagtulnog, itagbalinda pudno, asaksi iti panangipangruna ti Diyos, iti biag tayo, kumararag tayo. Sapay kumata dagiti panubok ken rigat iti biag, ti mangitonda kada kami nga agkamangken ka, ti Emmanuel, ti biag mi ti Diyos, ket adda akanayon kada kami, kumararag tayo. Sapay kumata dagiti kakabsat tayo, anang idauloy ti daytoy a misa, ket agtultuloy a napintas ti langen-langen day ti maysa ken maysa. Ipaay mo kad kadakwada ti salon at ken pigsa, akasapulan da itinal dawal daw, tapno may tultuloy dati agserbi ken ka, ken itipada a tao, kumararag tayo. Apo ipaay mo kad tilawag nga awan patinggana, kadagiti kakabsat mi, apim mo sayan dito'y abiyag, kumararag tayo. Nagulimot tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pa iti special intention dagiti kakabsat tayo da Jed ken Benita Ro, da Gordon and Lois Bruce, ti pagyaman da Mark and Risa Alarde ken ti pamilyada, ni Rone ken Pinky Biag ken ti pamilyada, ni Jonathan ken Florencia Gavayne ken ti pamilyada. Kumararag tayo. Apo tulungan na kami adumngeg kadagiti saom. Apo Jesus tulungan na kam amang tulad kadagiti galad ni nainggasatan a Birhen Maria, akanayon asisasagana amang surot ti pagayatan ti Ama. Ti mensahe ti maysa nga anghel, inawat na ka ti agnanayon asao nga agbiag ken agturay iti agnanayon nga awan ti inggana.
Araw miken kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na kitaem kadaapo daytoy na idumduma a sakripisyo tapno iti panakiranod mi iti daytoy a misteryo ti Eucharistia pudno kuma a maawat mi ti parabor anam namaen mi gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Virgen Maria iti mangnibinibi nga ayat, nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asidag tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan, ket timot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawang, Hosana iti kangatwang, madayda tiyo may tinagan ti Apo, Hosana iti kangatwang. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya.
Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak. Nanti may salay nga sa mapaimbagton ti karon.
Dabukod mula kumararag tayo. Apo sa laknibam kad, dagiti pinakan mo, iti nailangitan a parabor mo, tapno dagiti nakiranod, asiraragsak, kadagiti sakramentom, malakaman dati podno akapya, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti nang idaulo, iti dagiti na Santuan a Misa, dagiti kakabsat nga taga-poblasyon, Sur ken Norte, ti sponsor no bigat Apo, dagiti kakabsat nga taga Dinaratan, ti pakaaramidan, ti adal tayo, ti misa tayo, ti simbang gabi tayo, tatang rabii Apo, ket ijay covered court ti Kaliwakiw. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.